Kucing ini mau masak telur untuk makan siangnya. Telur itu udah dikocok dan kompornya juga udah dinyalain. Si kucing udah nggak sabar banget pengen makan telur itu. Tapi tiba-tiba aja api kompornya ngegede sendiri. Kompornya itu rusak dan apinya nyebar kemana-mana. Rumah si kucing jadi kebakar nih. Terus ada burung yang ngeliat dari luar. Dia ketawain deh tuh. Si kucing udah berusaha madamin apinya, tapi nggak bisa teman-teman. Malah makin gede. Burung itu ketawa terus. Apalagi ngeliat rumahnya si kucing abis nih kebakar. Dan pas udah puas ketawa, dia balik ke sarangnya. Dia kaget banget pas tahu kalau telur-telurnya udah nggak ada. Ternyata telurnya itu yang tadi dimasak si kucing. Langsung sedih dong dia.